Dyma ffilm ni am March ap Meirchion, stori castellmarch, animeiddiad o blan Sarn Bach. Amser maeth yn ôl, roedd yna castell oedd yn castellmarch. Cafodd ei adeiladu llynyddoedd yn ôl, roedd y castell yma yn bechen i'r benyn march, March ap Meirchion. Roedd y benyn march ffim yn ffyn hapus o gwbl. Roedd o'n ffyn rhyfedd iawn. Roedd o byth yn hapus. Roedd o'n poeni dro adeg oherwydd mae ganddo clustau mil a doedd o ffim eisiau i neb bod. Ond roedd y brenin yn meddwl ei fod yn hen bryd cael torri ei wall. Meddyliodd yn galed pwy fydd yn gallu ymddiriad ynddo a penderfynodd yr hen farbwr ei ddad, Ifan. Cytunodd Ifan ddod i dorri ei wall. Dyd oedd Ifan y barbwr wedi cyrraedd? Roedd y brenin march yn barod i cael torri ei wall. Echi? Dweudodd y brenin. Iawn, Ifan, pan wyt ti'n torri fy ngwallt i, wneud i weld rhywbeth wneith dy dychryn. Felly, bydd yn barod ac yn pwysicach na dim cadw fo'n gyfrinach. Ti'n deall? Os na fyddi di'n cadw'r gyfrinach, fe fydda i yn torri dy bendi i ffwrdd. O, ok, sef dwi gweld. Felly, dechreuodd Ifan torri wallt y brenin march. A pan welodd Ifan dystio y brenin march, dechreuodd wyddi. O, dwi'n gweld, sir. Peidiwch y ffoeni, wna i ddim dweud wrth neb. Yn y nos, roedd Ifan ffim yn gallu cysgu, oherwydd roedd o'n meddwl ac yn poeni am y brenin march yn torri ei pen i ffwrdd. Aeth hyn ymlaen ac ymlaen, roedd Ifan ddim yn gallu cysgu wink yr un noson. Felly, un bore aeth Ifan at y meddyg i weld os oedd y meddyg yn gallu gwneud unrhyw beth i'w helpu. Ifan bach dwedodd y meddyg. Ydych chi yma heddiw? Mae rhaid i mi cadw cymffrinach i rywun ac os fydde i yn dweud y cymffrinach wrth rywun fe fydd fy mhen yn cael ei dorri i ffwrdd. Dwi yn poeni a dyna pam dwi ddim yn gallu bwyta y fan na cysgu. Pwy a phoeni Ifan Bach, fe eich i helpu. O ffordd i stopio poeni ydy mynd i ddweud y cymffrinach o'r ffwrdd. Felly, dechreuodd Ifan cerdded rownd i weld lle oedd o'n gallu dweud y cymffrinach. Daeth o hyd i le delfrydol, oedd o am ddweud y cyfrinach wrth y gors, doedd neb o gwmpas am filltiroedd. Dwedodd y cyfrinach wrth y gors ac wrth y cysennau. Y geidiad oedd achan o'i geg oedd y ganrwyr i'r marg clystau mil, y ganrwyr i'r marg clystau mil. Aedd chydig o amser heibio ac un diwrnod daeth pibydd i'r gors a creu pib allan o'r cysennau. Ond y gorsennau picodd y pibydd oedd y rhai oedd wedi clywed cyfrinach Ifan. Dyma gorsennau hyfryd! Rho'n creu y bib ac yn o'r gorsennau, teifio'r bibydd i parti oedd yn castell march. I chwarae fi bib o flaen pawb. Ar ôl cyrraedd y parti, dechreuodd y pibydd paratoi i berfformio. Ond pan dechreuodd o chwarae y bib, y sŵn daeth allan oedd Mae gan brenin march clystau mil. Mae gan brenin march clystau mil. Roedd pawb yn geglwyf. Roedd Ifan yn y parti ac roedd wedi dychryn am ei fywyd. Yr eiliad nesaf roedd Ifan wedi rhedeg at march ac roedd yn erfyn arno. O, sir, dwi mor sori. Roeddwn i yn poeni a doeddwn i ddim yn gallu bwyta nac yfed na chysgu. Felly roeddwn i wedi dweud eich cyfrin Na chwth y ddeir. Sori, sori! Paid o ffoen, Ifan. Wna i ddim torri dy bendi ffwrdd. Fe wn i na wnes di ddim deud wrth neb. O, diolch, sy, diolch byth. Ar ôl hynny, roedd pawb yn gwybod fod gan y brenin marg clystau mil, ond oedd neb yn chwerthfan am ei pen. Ar ôl y parti, doedd y brenin ddim yn ofn i bobl chwerthin ar ei ben. Roedd o'n cerdded rownd y lle yn dal y pen i fyny, ac roedd pawb yn hapus. Roedd fod gan y brenin marg clystau mil, ond oedd neb yn chwerthfan am ei pen. Ar ôl y parti, doedd y brenin ddim yn ofn i bobl chwerthin ar ei ben. Roedd o'n cerdded rownd y lle yn dal y pen i fyny, ac roedd pawb yn hapus.